tutorial de cómo hacer un fuego. Lo primero que necesitamos es un tronquito como de 1 metro o 2, de su preferencia. Luego, bueno, necesitamos un tronco. Necesitamos abrazar al tronco. Abrazar al tronco. ¡Ah, su pinche madre, güey! Necesitamos besar al tronco. Has flipado, ¿eh? Necesitamos oler el tronco No mames, que... para ver si está buena. Sí está buena. Necesitamos hacerle una raya al tronco. ¡Qué rico! Necesitamos frotar el tronco. A ver, ¿qué pasó? Ahora vamos a necesitar hacerlo a la antigüita. Necesitamos hacerlo a la antigüita. Ya. Y si llega a 20 likes, les muestro el tronco. ¿Para qué o qué? Pues aquí está el tronco. Les dije que se lo iba yo a mostrar. Ahí está.